Սովորում ենք Մալայալամ, դասի թեման է խոհանոցում պահպանում։ ഭക്ഷണ സംഭരണ പാത്രം Սննդի տարա, ലഞ്ച് ബോക്സ് լանչի տուփ, ഭക്ഷണ സംഭരണ ബാഗ് սննդի պահպանման տոպրակ, ഫ്രീസർ ബാഗ് սառցարանի տոպրակ, പ്ലാസ്റ്റിക് റാപ്പ് պլաստիկ փաթեթ, അലുമിനിയം ഫോയിൽ ալյումինե փայլատի թեղ, പാൻട്രി մառան, അടുക്കള കാബിനറ്റ് խոհանոցի պահարան, അടുക്കള ഡ്രോയർ խոհանոցի դարակ, അടുക്കള ഷെൽഫ് խոհանոցի դարակաշար, മസാല റാക്ക് համեմունքների դարակ, ബാഗ് ക്ലിപ്പ് տոպրակի սեղմակ, പാത്രം കഴുകുന്ന സോപ്പ് ամանների հեղուկ, ഡിഷ്വാഷർ ഡിറ്റർജന്റ് աման լվացող մեքենայի միջոց, ഡിഷ്വാഷർ աման լվացող մեքենա, പാത്രം കഴുകുന്ന സ്പോഞ്ച് ամանների սպունգ, പാത്രം ബ്രഷ് ամանների խոզանակ, സ്ക്രബ് ബ്രഷ് մաքրող խոզանակ, സ്കോറിംഗ് പാഡ് քերող սպունգ, പാത്രം റാക്ക് ամանների չորանոց, അടുക്കള സിങ്ക് խոհանոցի լվացարան, സിങ്ക് സ്ട്രെയിനർ լվացարանի քամիչ, പേപ്പർ ടവൽ թղթե սրբիչ, വൃത്തിയാക്കുന്ന തുണി մաքրող կտոր, വൃത്തിയാക്കുന്ന വൈപ്പുകൾ մաքրող անձեռոցիկներ, വൃത്തിയാക്കുന്ന സ്പ്രേ մաքրող սփրեյ, സ്പ്രേ കുപ്പി սփրեյ շիշ, റബ്ബർ കയ്യുറകൾ ռետինե ձեռնոցներ, മാലിന്യ ബിൻ աղբաման, മാലിന്യ ബാഗ് աղբի տոպրակ, റീസൈക്ലിംഗ് ബിൻ վերամշակման աղբաման, കമ്പോസ്റ്റ് ബിൻ կոմպոստի տարա, ചൂൽ ավել, ഡസ്റ്റ് പാൻ աղբատիակ, തറതുണി հատակի շոր,
മാലിന്യ ബിൻ. പാത്രം കഴുകുന്ന സോപ്പ്. Dustpan. Ցանկանում եք հավերժ հիշել այս բառերը։ Անցեք flashcardsluna.com կայք եւ մարզեք այս եւ հազարավոր այլ հավաքածուներ բոլորովին անվճար։ Հղումը նկարագրության մեջ է։